Lithi iBhayibhile thina sikho phantsi komthetho, singaphantsi kwegrace. Hallelujah. Now ndike ndahlala ndihleli ndiyijongile le ndaba yegrace nelaw, ndabona uba kwakho ingxaki ingakhona ibe nkulu, because ohlulwa yinto amhlulayo uthi andikho phantsi komthetho, ndiphantsi kwegrace, ngoba uhlulwa kukuphila ngale ndlela uThixo akayifuna, abaleke ngendaba yoba thina asikho phantsi komthetho. Now ndifuna siyifunde, bazalwane bam, sawufunda nje kakhulu namhlanje kwenzela uba ke sicacelwe, sicacelane yoba umthetho lo, igrace le, izwi likaThixo silihlula nxa kuphi sithi ngumthetho lo, igrace le. Haleluya, haleluya, haleluya. The Christ, he died for me. Whom I, Whom I, whom I, that I may live. That I may live. Hallelujah. Masithathe ke bengcwele incwadi kaMateyu kuqala. Sawuhamba nje kancinci wazalwane, kumandi mos ukutyhila ebandleni. Ngoba ngoku siyafunda ngoku. Kanti ubonakala akazunyuka, siyafunda nje kwenzela uba ophethe into yokubhala because awukota kanti kangaba nje kambalwa abhale phantsi. Azophinda azifundele ekhaya onayo into yokubhala. Ndifuna sithathe incwadi kaMatthew. Ndifuna sithethe ngomthetho negrace. Hallelujah. Hallelujah. Matthew chapter number 5. Sifunda izwi lenkosi, sawufunda uverse number 17 phambi koba siye kwabanye abavesi. Hallelujah. Kwenzela uba siyazi uba uThixo ufuna ntoni, akafuni ntoni. Zi neli zwi likaThixo zinobomi, zinobomi, zinelizwi, zinelizwi likaThixo zinobomi, zinobomi, ziyazazi, ziyazazizo nomsindisi. Hallelujah. Matthew chapter number 5 verse number 17. Hallelujah. Matthew chapter number 5 verse number 17. Siqale nje sifunde pha kuye. Kwenzela uba sifundisane nje kambalwa abazalwane. Kodwa nga 12:30 ngizabe ndiyidlulisa inkonzo kuba umzali azoshumayela. Funa nje sibonisane nje kule ndaba nje kambalwa. Chapter number 5 verse number 17. Funda ke mem. Enhla koverse 17 kunesihloko ukuzalisekiswa komthetho kaMoses. Ukuzalisekiswa komthetho kaMoses. Hallelujah. Funda ke mama. Verse 17. Ze ningabi ndize kuchitha umthetho kaMoses nomyalelo wabashumayeli bamandulo. Andizanga kuchitha, ndize kuzalisekisa. Inene lingaphela izulu nehlabathi. Amen. Uthi uYesu andizanga kuchitha umthetho kaMoses, ndizowuzalisekisa. Hallelujah. Ningacingi uba ndizowuchitha umthetho kaMoses, kodwa ndizowuzalisekisa. Bathi ke abantu xa beyikotayo ke le vesi, wathi uYesu akazange uchitha amasiko nezithethe, kodwa uzowazalisa. Hallelujah. Kodwa siyayiva namhlanje uba uYesu uthi aningacingi uba ufana uba ndizochitha umthetho kaMoses, kodwa ndizile ndizowuzalisekisa. Sibulisa uNontombi. Hallelujah. Suke ezantsi emamfundweni. Hallelujah. Hallelujah. Ebekwaba nathi kodwa kubuyile ukhona ngoku ndiyamazi uyavuma ingoma eh, siyambonga uThixo. Haleluya. Uthi andizanga zochitha umthetho kaMoses ndizowuzalisekisa. Haleluya. Uthi ke xa ke hambayo uYesu emhlabeni okanye efundisa ukuba niyandithanda yigcineni imithetho yam. Haleluya. Ngamanye amazwi uba niyandithanda izwi lam lihlonipheni. Haleluya. Uvamise ukuthetha kuba umzali abethetha. Wathi uYesu ethetha kubhaliwe kwathiwa wayengakowuti ngeli xesha okanye kwenye wayekowuta from kwi-Old Testament kubhaliwe kwathiwa. Haleluya. Andizanga kuchitha umthetho kaMose kodwa ndizowuzalisekisa. Haleluya. Khona bo ndiyakhona ke bangcwele. Ithini ke ngole nto Yesu sigcine emthethweni ke ngoba xa uzowuzalisekisa. Masiye ke bazalwane nam uTimothy oqala chapter number 1. Sizayiva namhlanje le ndawo. Haleluya. Ngoba masive balo bazalwane ubuthini umthetho kaMose? UMose kukho indawo lapho khona kwi-Exodus lapho khona kuthiwa kunemithetho elishumi. Lithi uzungabulali, uzungakrexezi, uzungebi, uzumthanda umakhelwane wakho ngoba uzithanda. Yonke nje loo nto leyo. So xa sithi ke ngoku asikho okanye umthetho lona sikho phantsi kwawo, ithi ke ngoku loo nto leyo masebe, masikrexeze, masingamthanda, sibazonde omakhelwane. Uthi uYesu andizanga kuwuchitha, ndizowuzalisekisa. Sizayiva, funda ke bazalwane. Funda mem Timothy oqala chapter number 1 sifunda uverse number 8. Sithandazeni bazalwane sigoduke. Timothy oqala chapter number 1 verse number 8. Sithandazeni. Enhloko verse 3 kunesihloko isilumkiso ngeemfundiso zobuxoki. Isilumkiso ngeemfundiso zobuxoki. Haleluya. Funda mama 8. Verse 8. Siyazi ke ukuba umthetho ulungile ukuba usetyenziswa ngendlela efanelekileyo. Uthi uPawulos uthi siyazi uba mawusetyenziswe ngendlela ethi efanelekileyo. Haleluya. Phaa kwam ndinawo umthetho owakwam. Haleluya. Bangangabi namthetho ngonakala. Bayawazi abantwana eyohlala phaa kwam. Uba umzayi unomthetho phaa kwakhe. Utata wayenomthetho phaa emzini wakhe. Haleluya. ESouth Africa kunomthetho. Haleluya. Kulungile ke usetyenziswe ngendlela etheni? Efanelekileyo kutsho izwi. Funda ke mama verse elandelayo sife. Verse 9. Masikhumbule ke kodwa ukuba umthetho awenzelwa bantu balungileyo. Umthetho wenzelwa izaphula-mthetho, nezikrelemnqa, abangcolileyo, nabonayo, abanganquliyo, nabakhohlakeleyo. Umthetho awenzelwanga abantu abalungileyo, wenzelwa abantu abaphuma ecaleni. Haleluya. Kudinga umthetho soso xa uziphilela ngendlela eyiyo, kodwa wazophuma ecaleni umthetho uyavela. Ngoba awenzelwanga abantu abalungileyo, wenzelwa abantu abaphuma ecaleni. Now siye sithi ke thina xa sithethayo hayi asikho phantsi komthetho kodwa ke siphume ecaleni. Haleluya. Njalo nje izwi lenkosi alijiki litsho njalo bangcwele siphantsi kwegrace kodwa limile. Haleluya. Awenzelwanga abafunda ngoba siyive sizayiva namhlanje. Qhubeleka. Abo babulala ooyise noonina, izigwinta, nabarheletyayo, abalalana befana ngobuni, abaqweqwedisi, amaxoki, nabafunga bexoka, Naye nabani na owenza into echasene nemfundiso yokwenene. Haleluya. Labo bafonele yintoni? Ngumthetho. Hey ayenziwa leni into. Oyenjalo ubheke etrongweni. Haleluya. Uzungabulala, uzungakrexezi. Ngoba eyona nantsi bazalwane ndifuna ukuyicacisa namhlanje. Lithi izwi lenkosi umthetho kaMose. Haleluya. Ufike isono sikhona. Haleluya. Now kukhona lapho khona lithi iBhayibhile nxa lithethayo umthetho we kwaba khona isono ngenxa kwaba khona umthetho. Haleluya. Kodwa xa ulifunda iBhayibhile lithi umthetho kaMose ufike isono sikhona. But abantu bebengasazi because ibingekho into etshoyo uba ukubulala kusisono. Haleluya. Ukweba isisono. Ukuzonda kusisono. Kwafika umthetho kaMose. Haleluya. Baqala baqonda abantu haleluya. Uba ukweba nokubulala nokuthini nokuthini wabehlula kabantu umthetho. Haleluya. Wabonakala yabehlula. Kwafika ubabalo. Uthi uJesu ke andiwuchithi. Haleluya. Ngoba ukweba kusesisono. Ukuxoka kusesisono. Ukuzonda kusesisono. Yonke nje lonto leyo. Haleluya. Haleluya. Andiwuchithi ndizowuzalisekisa. Kwabangakholwa usamile. Ngoba ukholwayo ngeke akwazi musa ukulawulwa ngumthetho because ulawulwa yinto engaphakathi and into engaphakathi iphumela ngaphandle. Haleluya. Le nto yiyo enhliziyweni ivela ngaphandle ibonakala uba hey hayi. Haleluya lo mntu nje. Ngoba eyona ngxaki esinayo enkulu bazalwane esinayo kukuphepha kwabantu behlule izwi. Bathi siphantsi kwegrace thina sihamba ngoba balo uThixo usebenza ngenhliziyo akasebenzi kodwa umuntu uyajonga izikhamo le grace akubhudwe kwayile grace akathetha ngayo. Haleluya. Haleluya. Sithi izandla zethu bazalwane. Asikho phantsi komthetho siphantsi kobabalo. Kodwa ubabalo abangalunganga umthetho bafanele. Litsho izwi lenkosi. Haleluya. Haleluya. Masifunde kokugqibela ke bazalwane ndizodlulisa inkonzo. Haleluya. Sifunde kwabaseRoma chapter number 2. Sifunde uverse number 13. Romans chapter 5 verse number 12. Ndifuna ukumazi, ndifuna ukumazi lawa mandla wovuko lakhe ndifuna ukumazi, ndifuna ukumazi lawa mandla ovuko lakhe ndifuna ukumazi, ndifuna ukumazi lawo mandla wovuko lakhe lawo mandla ovuko lakhe. AmaRoma chapter 5. AmaRoma chapter 5 verse number 12. Sithandazeni. Funda man. Verse 12. Ehla kwa verse 12 kunesihloko ukufa kuze ngoAdam. Ukufa kuze ngabani? NgoAdam. Yes. Ubomi ngoKristu. Ubomi ngabani? Yes, qhubele. Verse 12. Njengoko isono sangena ehlabathini ngenxa yomntu omnye. Yes. Ukufa kwangena ngaso isono. Sangena isono ngenxa yomntu omnye. Nokufa kwangena ngalo hlobo. Sasingazufa emhlabeni, sasawuhlala kodwa ngenxa yesono esenziwa kwangena ukufa. Funda mama qhubele. Ngokunjalo ke nokufa kwalutyhutyha lonke uluntu. Yes. Kuba bonke abantu bona. Yes, bonke abantu bona ngoba kona uAdam. Yes. Isono ke sabakho ehlabathini ungekabikho umthetho kaMoses. Isono saba khona emhlabathini ungekabikho umthetho kaMoses. Ngoba nguThixo beyalela uMose ubeyalela uAdam uba angadli apha adle pha. Haleluya. Ebengeka record uThixo umthetho awunikeza uMoses saba khona isono. Haleluya, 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 haleluya. Ikhona into lokuthiwa umthetho uza nesono. Yekeni umthetho ngoba uza nesono. Isono sabakhona umthetho ungekabikho. Haleluya, ungekabikho umthetho isono sabakhona. Haleluya. And ke wangawubeki bazalwane, nezubekile bathe utheni wonakala usibuyisele emthethweni. Inkonzo ngena ngo-10, funa ngo-10 bazalwane, u-10 iyangena inkonzo. Asibaleki, sibaleka sithi abazalwane sayi sibabuyisele emthethweni ngosibabekela umthetho. Ngo-10 inkonzo iyangena. Funeka sibe senkonzweni. Haleluya. Phakwam ndiyabeka uba ndithi apha bazalwana, bantu abam, kufuneka ixesha elithile kufuneke kube kwenzeke le nale, bantu abam. Ngumthetho wakwam lowo. Funeke ndiwubekile. Haleluya. Isono sasesikhona. Haleluya. Funda mama, funda le verse futhi sithandazeni. Sinikeze utata, funda mama. Funda le verse futhi. Isono ke sabakho ehlabathini ungekabikho umthetho kaMoses. Ke apho kungekho mthetho, isono sokwaphula umthetho asinakubalelwa mntwini. Nantso ke. Hayi ngoba isono sasingekho, sasikhona but singabalelwa mntwini. Wawumxhela nje umntu, bulale. Wafika umthetho kaMose kwathiwa ungabulali. Saqala isono sabalelwa emntwini. Hayi ngoba besingekho isono, besikhona. But abantu bebengayiboni nje wasisono le nto. Kwafika umthetho wayixela uba ukuzonda nongathandi nokuthini, saqala isono sabalelwa emntwini. Haleluya, haleluya. Besingabalelwa mntwini. Ukwazi nje ukuba umuntu ayizake ndiba ngumagqaza ndimnqumle inhloko. Warekhoda kwathiwa uzungabulali. Bukwazi nje umzondo umakhelwane wakho uze umthufele nkomo, ndifuna ukumbona umzondo. Ngafika isonto ngathi thanda umakhelwane, umthetho wokuzithanda. Haleluya, haleluya. Hayi futhi ke ngingancokola ngotata kwezinye indawo. Uve otata bencokola nje, hayi mna pha kwam wam umthetho uthi wakwam. Haleluya. Haleluya. Umfana owakhulelisa apha kwam uyahamba. Umfana intombi eke yakhulelwa apha kwam iyahamba. Umthetho wakhe. Haleluya. Funeka ube nomthetho wakwakho, into inhloko. Yabona pha ekhaya umama nje belaba echokozana elingaka elidala kangaka. Utata wayengasindiswanga bazalwane. Ngayithetha ke namhlanje. Yebe engasindiswanga utata. Wayenendlela esenza ngayo izinto. Inhloko ke funeka iqine, inhloko. Iqine tight, otherwise inhloko ayiqinayo ingalala phansi. Ngoba uma mane ivivinye inhloko le, kuba isaqinile na? Mane ivivinye, funeka iqine tight. Inhloko bafana bami, niyawufika. Haleluya. Now utata ngoku wayinento ayenza, ufumaniseka uba uthanda izinja kakhulu, uthanda imfuyo kakhulu, uthanda so uyawuthatha imali ayothenga amasaka okondla igusha nenkomo, athathe imali ayothenga into ukudla kokuthenga. Ye ndiyimamele le nto, ndive bexoxa pha nosokhulu. Umama akayipasisi hlobo le nto. Imali yalapha kuthengelwe izinja, kuthengelwe inkomo, amasaka, kuthengwe ezinye inja idliwa nokudliwa, ndibe ive live. Inhloko funeka ithayithe ngoba iyayibona le nto iyibonayo uba hayi bo. Ubusika buyeza, ezinkomo zawubuthisa, zizawuthini, izinja funeke zihoye, kwathi yeqina inhloko. Kwenzeka 2011 wasweleka utata. Sweleka utata 2011 bawumaqala bawulibobo. Te ndifika apha ekhaya, ndafika umama xa kuqala ubusika uthumela makuthengwe amasaka, makuthengwe yonke laa nto ibisenziwa ngutata. Hayi bo. Lo mntu ebeyi-challenge kangaka nje le nto ibisenziwa le xhego. I-right laa nto, but intloko funeka ithayide. Xa kodwa uba hey. Haleluya. Uba ke ngumntu oyoyo hayi right mama. Yoyilidi yoyifaka ehlathini loo family leyo. Kodwa funeka ube nomthetho wakwakho uba uthi. Haleluya. Indoda iyathi iqinde ngoba kuthiwa inenhloko ke, kodwa ke kuthi haleluya. Sithi izandla ke bangcwele. Haleluya. Haleluya. Why? Uthe thetha busisi nakho, uthe umuntu umama uthetha. Athetha za ubona uthetha zatswini. Haleluya. Funeka athi ngoseke tswina kuqonda uba ebadakwethu ndiyayibona le ndiyibonayo. Le ndiyibonayo ndiyayibona funeka yenzeke ukutswela kwayo hayi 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 wena kodwa ke funeka yenzekile le nto. Otherwise nawe uyotshona away nawe wena kodwa ha. Haleluya. Haleluya. Sithi ngezandla ke bangcwele. Haleluya. Umthetho wawungenawuba isono sasingekabalelwa mntu. Ndifunda le vesi okugqibela sithandaze ndigqibile. Verse 13. Isono ke sabakho ehlabathini kungekabikho umthetho kaMoses. Ke apho kungekho mthetho, isono sokwaphula umthetho asinakubalelwa mntwini. Nantso umzekelo ngoku le nto endiyitshoyo bazalwane uba apha enkonzweni sithi inkonzo ingena ngo-10 andithi umonakalo afika ayigxininise uba ngo-10 bazalwane funeka ube siyakhonza sifike. Haleluya. Kubonakala umonakalo uba ubeka umthetho ngoku apha kanti asikho phantsi komthetho. Haleluya. And ke nyhani umonakalo uba kayithethanga le nto uba ngena inkonzo iyangena ngo-10 iyaqala ngo-10 wena ufike ngo-11 akukho tyala akukho nawe uzibona ungenangxaki because hayi uzifikela nje uzihambela nje ngoba akho nto ithi. Haleluya. Haleluya. Akho nto ibekiweyo ithi senza ngohlobo siphila ngohlobo senza ngohlobo yonke. Haleluya. Kodwa ke sibekiwe ngokuba kwenziwa ngohlobo. Haleluya. Irongo nemangcwele lo mthetho lo. Eh? Hayi urongo ba ngawusasibeka ityala ngoba kaloku sifike ngo-11 kanti inkonzo kuthi ingena ngo-10. Isono sasesikhona but sasingabalelwa mntwini because wawungekho umthetho. Wafika umthetho wabekwa wathi ungakrexeza abantu bekrexeza belalana kwezilwanyana abaphandle wabeka umthetho uba ungayenzi leni nto. That is why uJesu uthe ndisangawuchitha ndizowuzalisekisa. Haleluya. Khumbula kakuhle mna, haleluya. Khumbula kakuhle lapho khona sokufika mfokambanga befika beyolinga uJesu ababhali nabaFarasi bathi simqonda kakuhle uba kunele ndawo angayiqondanga uba uMose wabhala wathini. Bafike babuza uba abazi uba uYesu ubona inhliziyo zabo. Bafike babuza uba ingaba ungamala nomkakho kanjani kanti wabe sekeyiqonda uYesu apho ebebhalele khona. Wabuza uba wathini uMoses ngaloo ndaba leyo. Bathi yekesa mbamba because bebeyapho kakade. Haleluya. Wathi uMoses awuthe ungambhalela ileta umlahle. Wathi uMoses emthethweni ungambhalela ileta umlahle. Watshintsha apho uJesu. Wathi ngenxa yenhliziyo zenu ezilikhulu. Hayi ngoba loo nto kwakufanele iyenzeka, but ngenxa yokuqina kwenhliziyo zenu. UMose wancama watshintsha umthetho kaNkulunkulu ngenxa yokuqina kwenhliziyo zabantu. Haleluya. Kodwa ekuqalekeni kwakungenjalo. Haleluya. Ekuqalekeni loo nto ibingenjalo. But because inhliziyo zabantu ziqinile, watshintsha uMose. Wathi mbhalele umale. But ekuqalekeni loo nto ibinganjalongo bazalwane. Haleluya. Qina ngenxa yokuqina kwenhliziyo zabantu. Haleluya. Wancama uMose wanikezela. Hayi umbhaleli lethu imali. Kodwa bona iqalekile ibingenjalongo. Haleluya. Haleluya. Sawunikezela utata abangcwele sawufuna nje ngokugqibela ufuna khona ilevisi endiyifunayo manje. Incwadi yabaseThesalonike. Haleluya. Haleluya. Uthando lwakho luyandi lundiqoba amathambo Lundiqoba amathambo ndiphele nya. Undiyengile. Ndiyengile. Undiyengile. Ndayengeka. Ndisothandweni. Ndisothandweni. Omyoyingcwele. Uthando lwakho. Uthando lwakho. Luyandingama. Luyandingama. Lundiqoba amathambo. Lundiqoba amathambo. Ndiphele nya. Ndiphele nya. Undiyengile. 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 Ndisothandweni. Ndisothandweni. Oyoyingcwele. Uthando lwakho. Uyathikama. Lundinqoba amathambo. Ndiphele nya. Undiyeye. Undiyeye. Uzothandwe. Uthando lwakho. Uyathikama. Lundinqoba amathambo. Ndiphele nya. Haleluya. Thessalonike besibini. Thessalonike besibini. Chapter number 2. Thessalonike besibini. Chapter number 2. Safunda uverse number 3. Haleluya. Ah, umzalwana akho need manje uthi ubekele umthetho. Yeah. Akho need yokubekelwa kwakho umthetho. Akho need yokulawulwa ngumthetho. Because ufumene igrace wena uyayazi ba what to do, what not to do. But ingxaki esinayo kukuba abantu baphuma ecaleni bazimele ngento ethi asikho phantsi komthetho. Uyibona uba lena into iphuma ecaleni hlulo ubheke ecaleni athi sihamba ngegrace. Why le grace ikwenzisa imikhwa? Hallelujah. Hallelujah. Ncwadi yabaseThesalonike besibili chapter number 2 verse number 3. Ndifunda ke mem sithandazeni. Enhla kovesi 1 kunesihloko okhohlakeleyo. Yeah. Verse 3. Sanukuvuma nilahlekiswe mntu. Yes. Kaloku loo mini ayinako ukufika lungakhange lubekho uvukelo mbuso lokugqibela. Yes. Andule ke ukucaca umchasi mthetho, umfo okhohlakeleyo ochasana noThixo. Hallelujah.